Baca hidupnya tenang. Bodong nggak mau nyamper lagi. Dia. Biasanya kalau ada tarikan pangkalan dia kemari, sono kemari. Ini dia lagi hebat, lagi senang-senang kali ini. Bodong. Gua ngapa? Ngopi. Gua gak enak ngopi. Hah? Gua pengen minum darah. Hah? Ngopi gak mau, gua pengen nguyup darah. Lu jangan hahaha lo. Rame tarikan dong. Rame. Hah? Rame kalau ada yang berantem. Duduk. Gua gak senang, gua pengen duduk, Ngerokok dong. Jangan pakai main-main gua, Rot. Gua nggak sangka pikiran lu bisa begitu, Rot. Ngapa sih? Lu gua nggak anggap saudara, gua yang anggap anak gua sendiri. Tua-tua gua kata lu jangan suka minum dah dong. Lu ngeliat, jangan pun minum lu, ngeliat ininya, lu ngeliat botolnya aja lu mabok. Apalagi minum, gua kata belagu lu sih. Ini bukan masalah soal minum. Soal minum mau minum kagak itu kewajiban gua. Ah. Lu bersama dengan anak gua. Tapi pangkalan lu rame dong. Pangkalan. Rame kalau ada yang kanyut. Nah. Gua ini lagi jengkel, lagi marah ini, Lot. Gua sepi banget dong baru-baruan nih. Sepi juga lu mah enak, sepi enak. Ah. Tapi gua udah sepi juga ngeruwet hati gua. Lu gua gak sangka, Lot. Lu bisa merkosa anak gua. Ya ilep, berapa harganya kelar beliin aja. Lah kelar emang mobil. Rantai. Lah kelar emang kagak ada rantai, kagak ada mobil lah mobil. Rantai beca lu, apa jari-jari? Bukannya jari-jari itu beca. Ah. Gua lagi sewot ini, Lot. Dah. Susah gua. Dah. Anak gua. Wah, ilep. Udah berbuat aja lu. Akunya bener. Anak gua diperkosa sama lu. Ini lu apa lu? Mulanya bagaimana emang? Nah, jadi gua mau lu bini lu nyusul ya? Ini gua mata lu. Ribut kali bini lu nih. Bukan bini gua, anak gua yang nyusul. Nah, ini bini lu apa katanya? Ya bini gua marah. Nyusul lu marah? Marah bukan nyusulin gua. Anak gua pulang. Akhirnya lu kasih duit bini lu? Kasih berapa lu? Lu jangan ledek gua, Lot. Hah? Otak gua lagi begini nih. Si Ade. Bolot, lu enak lu ya. Makan di rumah gua, ngopi di rumah gua, anak gua lu perkosa lu. Urusan apa sih ini? Udah. Laki mah begini, tiap-tiap nggak pulang nggak lagi mencari gitu. Jangan pakai ribut apa-apa. Bukan ribut. Lu merkosa anak gua, no. Anak gua lagi nangis tuh. Oh, nggak bawa duit lu ya? Kemarin saya mah ngomong lagi di rumah, saya mah mau coba-coba nih ngetes empok nih. Marah nggak bawa bodong umpama saya kata pacaran? Udah enggak, lu udah nggak usah pada ribut. Ini bukan pada ribut, bukan masalah lu. Ini marah-marahnya lu juga kemplak abang. Lu juga kemplak. Udah, Pok. Lu juga kemplak. Udah. Nimpalin orang wadon lagi. Udah, Pok, udah. Bikin malu aja. Bikin malu tuh langsung soek. Udah. Udah Bang Bodong, jangan suka ribut, nimpalin nulu lagi. Lah ini salah wesel ini. Lagu yang beribut sama lu yang misahin gua. Udah malu, udah Pok. Lu makanya juga lu ditimpa sama bangku modar lu. Untung ada saya nih. Lah kalau kagak lu kagak jadi berantem gua lo. Kalau nggak ada saya terjadi nih. Kagak jadi apa? Udah. Nggak usah beribut dah. Begini, Pok. Saya mau kan ngomong, saya mah itu pengen tahu banyolan gitu, Mpok marah nggak? Ya udah itu enggak usah ribut. Lah coba itu. Ah, gua ngapa gua? Itu kan Gua kagak apa-apa gua. Enak kan laki bini akrab begitu. Enak, Udah. Enak. Warung yuk ngopi, mau ngopi? Hah? Enggak, jangan pakai ngopi, ngerujak aja. Hah? Bobo, Bukan masalah. Duduk, ribut. Bo. Malum lah gini. Repot itu, gua tahu tuh lu. Repot gara gua kalau marah. Bukan masalah ributnya ini, masalah ributnya mau berantem mau kagak nggak jadi soal. Ini masalahnya anak gua, Lot, anak gua. Si Ade, Anak Anak Bodong, gua, si anak si Ade. Anak gua Emang si Ade. Emang ada lagi? Bukan ada lagi. Yang mana makan yang di sana masih dalam perut. Itu masih di sana mah yang lain biang. Lu mau ya lu. Ya kayak begini dulu nih. Ini Lot, lu bisa banget ya ilah bakar-bakar orang sih, Lot. Ambil sampah lu kumpulin bakar sundut dia. Kesel banget gua udah anak diperkosa, ada aja lagi. Ya. Kan gua punya anak, Lot, di rumah kan kita narik beca. Bodong punya anak satu kan. Punya anak satu. Anda? Namanya si Ade. Gua usaha, dia di rumah ada yang lamar. Hah. Anda? Tuh, ada yang lamar, belum sampai putus dia si Ade pulang nangis. Tak nangis-nangis kita ngadu, dia ngomong katanya diperkosa orang. Si Ade diperkosa? Diperkosa. Nah, jadi bapaknya ngelamar, anaknya diperkosa sama itu yang ngelamar. Bukan diperkosa, gua nggak tahu dah itu mah ngelamar mana-mana, perkosa yang mana gua nggak tahu. Lah, Nes? Ngakunya diperkosa sama temen abang katanya. Dia diperkosanya katanya temen gua. Iya kan temen. Lah pikirin gua temen gua siapa kali bukan lu? Nah, iya, lu. Temen bodong. Iya. Percaya? Lah iya, ya, lu yang merkosa anak gua.